Bore da, wel, prynawn da, neu nos y dda, ble bynnag i chi yn y byd. A chroeso i sesiwn ffitydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. A mae'r sesiwn ffitydd heddi yn dod o ddiarth i ac wrth gwrs menteriaeth Rhondda Cynon Taf. A heddi, ni'n mynd i ddysgu sut i greu abdominal curl. Nawr, wow, pidwch a troi y fideo i ffwrdd, sticwch gyda fi. Fi'n gwybod mai yn swno chydig yn scary falle, abdominal curl, felly mai yn mynd i fod yn gweithio ar y bola. Ond dwi yma cam wrth gam i helpu chi, a dwi'n credu ynddo chi bod chi'n gallu cwblhau y symudiad yma. Felly gobeithio bod chi'n credu yn eich hunan hefyd, achos chi'n awesome, felly daliwch i gredu. Sa'n mi ddechrau canu, dal i gredu, iawn, pidwch a poeni. Felly, dwi'n mynd i symud yn ôl nawr i arwen i trwyddo'r symudiad cam wrth gam i ddysgu sut i greu abdominal curl. Felly, abdominal curl, ie wir, gweithio'r bola. A dwi'n mynd i ddangos i chi yn dawel neis sut i gwblhau y symudiad. Felly, gwyliwch yn ofalus i ddechrau, a wedyn fe allwn ni gwblhau y symudiad cam wrth gam gyda'n gilydd. Felly, dyma ni. Dyna beth yw'r abdomen. Sa'n siŵr am beth oedd hwnna, ond nes i joio fe. Dyna beth yw'r abdominal curl. Felly, gyda fi cam wrth gam os gwylwch yna. Rydych chi'n eistedd ar eich pen ôl, trad ar y llawr, y coesau wedi plygu, a chi'n ei gorwedd yn ôl, yn fflat neis ar eich cefen chi. Wedyn rhowch eich dwylo gyda'i gilydd a clwmwch eich bysedd gyda'i gilydd, fel bod nhw'n creu rhyw fath o siap bach brydferth o rhyw fath o pili pala gyda'ch dwylo chi. Nawr te, rhowch eich dwylo tu ôl eich pen a gorffwyswch eich pen mewn eich dwylo chi. Iawn, ni ddim yn moyn rhoi unrhyw straen ar y pen na'r gwddwg, felly rhowch y pwysau yn eich dwylo chi. Nawr, beth i ni'n wneud yw, ni'n mynd i plygu'r pen fel bod ni'n gen ni yn mynd mewn i'r corff. Ac yna rydych chi'n mynd i codi eich ysgwyddau a'ch cefen chi o'r llawr, iawn, dim yr holl ffordd i fyny, dyn ni ddim yn gwneud sit-ups abdominal curl yma heddi. Felly chi ond yn codi ychydig o'r llawr, le rydych chi'n teimlo bod eich bola chi'n creu o fath o crunch yng nghanol eich corff. Ac yna yn ofalus, rydych chi'n dod nôl i'r llawr. Codi i fyny o'r llawr a nôl i lawr. Nawr, beth am yr anadlu gofynnwch chi? Wel, yr anadlu, rydych chi yn anadlu allan ar y ffordd i fyny ac anadlu fewn ar y ffordd i lawr. Anadlu allan ar y ffordd i fyny ac anadlu fewn ar y ffordd i lawr. A dyn ni ddim am fynd yn gyflym, iawn, ni moyn cadw popeth mewn rhyw fath o tempo bach araf mwyn rhoi lot o bwysau ar y cyhyrau weithio'n galed. Na, fi'n credu bod chi yn barod i drial hwn gyda fi, a ni'n mynd i wneud 5 abdominal curl gyda'n gilydd cam wrth gam. Gobeithio bod chi dal da fi. Felly, tradr y llawr, coesau wedi plygu a gorwedd yn ôl yn fflat neis. Gan roi eich dwylo gyda'r gilydd a tu ôl eich pen chi, gan gorffwys eich pen chi fel petai chi'n bola heilio. Hyfryd. Na ie, ni'n mynd i codi ar ôl 3 yr ysgwyddau a'r cefen, top y cefen, nid gwaelod y cefen, top y cefen o'r llawr. 3, 2, 1, bant yn ni. Felly nadlu allan ac anadlu fewn. Gret, rhif 2, anadlu allan, cadw penilyn dde, penilyn chwith yn ôl, anadlu fewn. Anadlu allan, rhif 3, anadlu fewn. Gret, rhif 4, anadlu allan, anadlu fewn. Dyma ni'r un ola, anadlu allan, ac anadlu fewn. A dyna chi wedi cwblhau yr abdominal curl. Fantastic. Chi mor amazing.
Diolch chi, diolch yn fawr iawn am droi fyny heddi i ddysgu sut i wneud yr abdominal curl. Ouch! Mae e'n rhoi doler yn dywe, ond mae e'n symudiad bach da i chi ddechrau i ddysgu sut i gryfhau y bolg o gyfer y symudiadau eraill. Diolch i chi am droi fyny. Fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, Twitter, LinkedIn, ac wrth gwrs winningwithey@gmail.com o ran yn e-bost i. Diolch unwaith eto, lot o diolchs heddi yn dos e, ond fi yn ddiolchgar, felly fi'n gwneud y tro. Diolch yn fawr iawn i chi am droi fyny, a fi'n gobeithio gweld chi tro nesa. Ta!